Abashyitsi turaza kubakira ni amateraniro aheze hariya mwaciye mucinjira, mwabonye umuryango muri rya biro, turaza kubakira gato tuyage, muze kwihangana. Imana ibagire neza. Didier Banzane nawe ngira ngo nashobora gukomeza muri korale, ushaka kumwakira muri korale y'ubwiza yaziririmbamwo zose na korale direveye, korale y'ubwiza we ni yari n'umuyobozi. Amen, aleluya. Nibaza ko mwokoma amashyi muri korale y'ubwiza. Reka tunyaruka twakire igice cya kabiri, korale direveye mu ndirimbo ya adoration, twakira église virtuelle cyangwa baza kudukurikira ku buhinga bwa none, mwakira n'umukozi w'Imana. Munyaruke, Imana ibagire neza. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ushobora kuvyaguruka twese duhe icubahiro Umwami Imana, twakire n'ijambo ry'Imana muri kino kibanza. Turanezerewe rwose ivyo Imana irushiza kudukorera. Turarengutse mwe muyero duhishurira umutima wawe. Ntitwigeze twibwira yuko twakumenye, ntitwigeze twibwira yuko twashitse, ariko imitima yacu irushuriza kwitega izina ryawe, imitima yacu irushuriza kukurondera uko buke uko bwije, uko impongo ihuzagirika irondera imigezi, niko n'imitima yacu ihuzagirika ikurondera. Turasenga ngo Mwami uduhishurire umutima wawe, uduhishurire urukundo rutekeye muri wewe. Sinibwira ko nakomeye, sinibwira ko nashitse, umutima wanje urondera wewe gusa, mu mahema yawe niho shaka kwama. Sinibwira ko nakumenye, sinibwira ko nashitse, umutima wacu urondera wewe gusa, mu mahema yawe niyo shaka kwa twese hamwe udugije ibiganza. Sinibwira ko Sinibwira ko nakumenye, sinibwira ko sinibwira ko nashitse, umutima wanje umutima wanje urondera wewe gusa, mu mahema yawe mu mahema yawe niho shaka kwama. Sinibwira ko Sinibwira. Ushitse. Umutima wanjye. Umutima wanje urondera wewe gusa. Amahema. Mu mahema yawe niyo nshaka kwawe. Nishurira. Nishurira uwawe mutima, mwami, mfise inyota yo kukumenya. Nishurira. Nishurira uwawe mutima, mwami, mfise inyota yo kukumenya. Nishurira. Nishurira uwawe mutima, mwami, mfise inyota yo kukumenya rwose. Uwiteka we, embura murimo wawe muri twe. Uwiteka we, komeza umurimo wawe muri twe. Uwiteka we, embura umurimo, Umurimo wawe muri Uwiteka we, Uwiteka we, embura umurimo wawe muri Uwiteka we, Uwiteka we, embura umurimo wawe muri embura, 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 embura umurimo muri embura, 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 umurimo, embura, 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 embura. Komeza, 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 komeza umurimo muri komeza, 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 baraka, baraka, zigitangaza, zigi baraka, baraka, oh baraka, zigitanga, zigitanga, baraka, baraka, zigitanga, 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 oh hari imbaraga, hari imbaraga, imbaraga ziruta izindi mbaraga zose. Izo hari imbaraga, hari imbaraga, imbaraga zikiza indwara, zikiza indwara zananira izo. Mwami, mbaraga, mbaraga, mbaraga zigitangaza, oh, zigitangaza. Haleluya, haleluya! Reka dukomere Imana amashyi. Haleluya! Hari imbaraga z'igitangaza, izi imbaraga ngo zikize indwara zananiranye. Haleluya! Imbaraga zihindura ibihe, imbaraga z'igitangaza. Haleluya! Mu byuma sinzi ikibazo gihari, ariko mwohindura. Haleluya! W'imbaraga z'igitangaza, izo mbaraga nizo witeze muri iki gitondo. Amen. Izo mbaraga zikugenderere muri iki gitondo. Amen. Haleluya! Imana ibahe umugisha. Abaririmbyi, Imana ibagiriye neza, muri umugisha kubagira, kandi Imana ibiteho, ibagiriye neza birengeje. Haleluya! Muzobe international, ntimuzohereze ngaha. Imana ibahe kuruhuka neza. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Abanyamuzika nabo Imana ibagiriye neza, reka muruhuke. Haleluya! Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Igitondo cyiza, igitondo utari bwabone kandi utazongera kubona ukundi. Haleluya! Igitondo cy'ubuntu, igitondo cy'imbaraga. Imana ishimwe cyane. Iki gitondo amasaha ariko aragenda, ariko turakora muri uwo mwanya. Haracariho umwanya, haracariho isaha yose, turayikoramo. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Twumvise intahe, ariko sinumvise intahe ibyo biba byabaye mu gikorane. Sinzi ko hari umuntu, nta muntu ufite intahe yo mu gikorane twagize, igikorane cy'igitangaza. Haleluya! Muzoje murashinga intahe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo gushingira intahe Imana ni ukuyihesha icubahiro. Amen. Uhesha Imana icubahiro kuko nayo iba yakugiriye neza. Amen. Iki gitondo rero turavugana ku ijambo rivuga ngo ugire ukumvira gushitse. Haleluya! Ugire ukumvira gushitse. Iyo tuvuga ngo ukumvira gushitse, nuko hariho ukumvira kudashitse, kandi ukumvira kudashitse ni ukutumvira. Imana ikavuga ngo ukutumvira ngo bigereranywa n'icaha c'ubupfumu. Imana itugiriye neza. Ariko nk'abagenzi ba Mpwemu Yera turakeneye kugira ukwiyumvira gushitse. Amen. Udafise ukumvira gushitse, hantu udashobora gushika. Ukumvira gushitse niko guhimbara Imana. Amen. Turasoma muri Ezekiyeli 36 n'umurongo wa 26 n'umurongo wa 27. Ezekiyeli 36 umurongo wa 26 n'umurongo wa 27. Ezekiyeli 36, 26 na gushika 27, haravuga ngo kandi nzobaha umutima mushasha, ndabashiremwo impwemu nshasha, nzokura umutima ukomeye nk'ibuye mu mibiri yanyu, ndabaha umutima woroshe nk'inyama, kandi nzobashiramwo mpwemu wanje, ndabagendeshereze mu byagezwe byanje, namwe muzokwitondera amabwirizwa yanje muyashitse. Amen. Ngo nzobanza ndabakuremwo umutima w'ibuye, umutima utumvira. Haleluya! Hanyuma ndabashiremwo umutima woroshe nk'inyama, umutima wumvira. Nimara kubashiramo umutima w'inyama, ndabashiremwo mpwemu wanje. Amen. Ndabashiremwo mpwemu wanje, maze kubashiramwo mpwemu wanje, ndabagendeshereze mu byagezwe vyanje. Haleluya! Bivuga ngo mpwemu w'Imana niwe atugendesha mu byagezwe vy'Imana. Haleluya! Niwe atugendesha mu ijambo ry'Imana. Ngo ndabagendeshereze mu byagezwe byanje, hanyuma namwe part yanyu, uruhara rwawe nubwo ko ubuheza nawe ukitondera ibyagezwe ukabishitsa. Amen, haleluya. Vuga ngo hariho uruhara rw'Imana, hariho n'uruhara rwawe. Amen. Uruhara rwawe ni urwo kwitondera kumvira ibyagezwe n'Imana ukabishitsa, ibindi Imana iravyiyokipa. Amen, haleluya. Kugira ngo ushobore n'urugendo, haleluya, ngo nanjye nzobagendeshereza mu byagezwe. Haleluya. Hariho urugendo. Umwana ni guhindura uwo munsi, guha uwo mutima mushasha, ngo uce ubwo nyene uba umuntu yumvira, agira ukumvira gushitse. Aho numvuga ngo obéissance parfaite. Haleluya. Ntushobora guca ugira ukumvira gushitse uwo munsi Imana igushizemwo mwemu wayo, kikakugendeshereza mu byagezwe byayo. Ni urugendo rero bivuga ngo ndakugendeshereza mu byagezwe byanje, ikugendeshereza mu ijambo ryayo. Haleluya. Ikakugendeshereza mu kukubwira ibyo utegereza kubamo. Ni urugendo rero, ntabwo ari ikintu kiba ku munsi umwe. Amen. Tugomba rero turabe urwo rugendo ingene ushobora kurukora. Amen, haleluya. Urwo rugendo ndarukwifurije kugira ngo ushike kukumvira gushitse, kuko iyo ushitse kukumvira gushitse niho ushobora guhimbara Imana. Imana ishimwe cyane. Ntushobora rero kumvira ikintu utazi. Imana idufashe. Ntushobora kumvira ikintu utazi. Kugira ngo wumvire ikintu, kugira ngo wumvire umuntu, ni uko uba uzi ubugombe bwiwe. Amen. Ikintu cya mbere rero ukwiye kubanza kumenya ni ukumenya ubwo bugombe bw'Imana. Amen. Urinda kumenya ubugombe bw'Imana kugira ngo ushobore kubwumvira, kuko utawumenye ntuzobwumvira. Amen. Ubwo bugombe bw'Imana bushobora kuba mu ijambo ryayo. Bigusaba ngo ube mu ijambo ryayo, uririmbure ijoro n'umurango, nk'uko yabwiye Yosuwa ngo iki jambo uze wamuririmbura ijoro n'umurango, uze urigumize mu kanwa kawe kugira ngo ibyo uzobamwo bizogende neza. Bigusaba rero ko umenya ijambo ry'Imana ukaririmbura. Haleluya. Umenya ubugombe bw'Imana. Ubugombe bw'Imana ushobora, navuze ngo ushobora kuburonka biciye mu ijambo ryayo, canke biciye ku cyo Imana ikubwiye, canke biciye ku wundi muntu Imana ikakubarira ikigukemumbako. Amen, haleluya. Reka dusome muri Zaburi 143 umurongo wa 10, twumve ngene Dawidi yasabye Imana. Haleluya. N'isengesho ryiza cyane ngomba kugusaba ngo ubushobozi uhora urikora. Zaburi 143 umurongo w'10. Sinzi ko ashobora kudusomera Fiora. Zaburi 143 umurongo w'10 aravuga ngo unyigishe gukora ibyo ugomba, kuko ari wowe Mana yanje, mwemu wawe mwiza andongore mu nzira irashe. Amen. Amen. Dawidi aravuga ngo unyigishe gukora ibyo ugomba. Haleluya. Ngo unyigishe gukora ibyo ugomba, ngo mwemu wawe mwiza nawe ngo andongore mu nzira irashe. Amen, amen. Uyu mu gitondo Imana ikurongore gukora, Imana ikwigishe gukora ibyo igomba. Haleluya. Ikwigishe gukora ibyo, kuko niwakora ibyo Imana igomba, egare umugisha, egare kuroranirwa. Haleluya. Ngo Dawidi aravuga ngo unyigishe kumenya ibyo ugomba. Haleluya. Ngo kandi mwemu wawe andongore mu nzira irashe. Amen. Mwemu w'Imana kurongore mu nzira irashe, kuko niyakurongora mu nzira irashe ntuzozimagirika. Amen. Niyakurongora mu nzira irashe ibyo ugiye kurondera uzosanga vyikoze. Niyakurongora mu nzira irashe izogutumbereza ahakwiye. Niyakurongora mu nzira irashe aho ugiye uzosanga ibintu byose bitunganye. Haleluya. Izoguha n'umuntu ashaka kukurongora muri iyo nzira. Izo Imana ngo Imana mpwemu wawe, haleluya, mpwemu yera twamenye, mpwemu yera tugenderako, akuyobore mu nzira irashe. Amen. Uyu munsi niyakuyobora mu nzira irashe, bya bindi byose utabona iyo bica, bya bindi byose utariko urabona aho bishobora guca, bya bindi byose wabona umenga birugaranye, uraronka inzira yabyo. Amen. Imana ikurongore mu nzira irashe, mpwemu yera kurongore mu nzira irashe, kandi Imana nayo ikwigishe ubugombe bwayo, kumenya ubugombe bwayo. Haleluya. Gukora ubugombe bwayo, gukora ibyo igomba. Haleluya. Mu Banyefeso 5:17 hakavuga ngo ntimube ibipfu ngo, ariko mumenye icyo Imana igomba. Abanyefeso 5 umurongo wa 17. Havuga ngo nuko ntimube ibipfu, ariko mutahure ibyo Umwami wacu agomba ibyo ari byo. Haleluya. Navuze ngo ntushobora kumvira ikintu utakizi. Niwaba ugomba gufata iyo nzira yo kugira ukumvira gushitse, utegerezwa kurondera kumenya icyo Imana igomba ibyo ari byo. Haleluya. Iki gitondo Imana ikwigishe kumenya ibyo igomba. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Muri Yesaya, ibyo turasoma hose ku mwanya si munini. Muri Yesaya 55 ku murongo w'8 hakavuga ngo ivyiyumviro mbiyumvira ko ivyiyumviro vyanje bitandukanye n'ivyiyumviro vyanyu. Haleluya. Ivyiyumviro vy'Imana bitandukanye cyane n'ivyiyumviro vyawe. Niyo mpamvu udashobora kugendera ku vyiyumviro vyawe, ariko ugomba kurondera kugendera ku vy'Imana igomba. Amen. Kuko niwagendera mu vyiyumviro vyawe uzohusha inzira, ariko niwagendera mu vyiyumviro vy'Imana uzoshika aho Imana igushaka, uzoshika muri destinée yawe. Amen. Uyu mugoroba, uyu gitondo, Imana iguhindurire ivyiyumviro. Haleluya. Tuba abantu barondera kumenya icyo Imana igomba. Dawidi Imana yishimira. Haleluya. Dawidi Imana yishimira igihe cyose agomba gukora ikintu, igihe cyose agomba kuja mu ntambara, yarinda kubaza Imana ngo: "Mana, mbega aba ndabakurikire? Mana, mbega intambara ndayijemwo?" Kandi Imana ikamwishura, agaheza akagenda kandi agatahana intsinzi. Amen. Kuko yabanza kubaza Imana, yagenda ari sûr y'icyo agiye gukora, kuko Imana yaba yavuganye nawe. Uyu munsi dufite Mpwemu Yera, ashobora kuvugana nawe. Haleluya. Mpwemu Yera aravuga, avuga mu buryo butandukanye. Nk'uko navuze, ashobora kubwira mu ijambo ryayo gutya, cyangwa ashobora kubwira mu bimenyamenya. Haleluya. Hari kenshi Mpwemu Yera aravugira mu bimenyamenya. Sinzi ko muriko mwumva ikimenyamenya icyo ari cyo. Haleluya. Ikimenyamenya, nk'ubu urashobora kuba wagira uvuga ijambo, ukaja wumva hari ikintu gikubye. Ni ukuvuga ngo Mpwemu Yera akubwiye ngo ntuvuge, ntuvuge, reka. Icyo ni ikimenyamenya. Cyangwa wagomba kuja ahantu, ukaja wumva nk'ubu urasukiriwe n'ikintu, ikinya canke iki, Imana yakubwiye ngo aho hantu ntuhaje, canke yapfe nimba wari uhari. Ibimenyamenya, Imana yacu iravugira mu bimenyamenya cane. Wige kumva ubugombe bw'Imana biciye no mu bimenyamenya, biciye mu ijambo, biciye mu bintu bitandukanye, kuko Imana iravuga mu buryo butandukanye. Amen. Iki gitondo Imana ikwigishe kumenya ubugombe bwayo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ikindi cya kabiri ukwiye kubanza kumenya kugira ngo ushobore kugenderamo ko kumvira gushitse, nuko utegereza kumenya, iyo umaze kumenya ubugombe bw'Imana, haleluya, ukamenya icyo Imana ikugombako, urinda kumenya yuko ukumvira, haleluya, ukumvira icyo kintu Imana yakubwiye ari cyo kintu cya mbere gihimbara Imana. Urinda gufata icyo kintu yakubwiye, ukamenya neza ko icyo kintu yakubwiye ari cyo kiyihimbara. Udakoze icyo, uzoba ubaye rebelle, uzoba utayumviye. Ariko icyo yakubwiye nicyo utegereza guhagarara ko, ukumva ko icyo yakubwiye ari kikeneye cyane gusumba ibindi byose. Amen. Muri Samweli wa mbere 15 ku murongo wa 22. Adusomere cete ca mbere ca Samweli 15, umurongo wa 22. Icete ca mbere ca Samweli, igice ca 15, umurongo wa 22, haravuga ngo: Samweli aramwishura ati: "Mbega Uhoraho ahimbagwa n'ibimazi vyoswa n'ibindi bimazi gusumba umwumviye? Erega kumvira gusumba ibimazi, no kuyoboka gusumba ibinure vy'imfizi z'intama, kuko ubugarariji arico kimwe n'icaha c'ubupfumu, kandi kuba ntagondwa ni kimwe no gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana. Ko wanse." Ushaka kugeza ngaho, ndashaka umurongo wa 22 cane cane. Ni ukuvuga ngo Samweli abwira Sawuli ati: "Imana ikintu kiyihimbara kurusha byose ni ukuyumvira." Haleluya! Nta kimazi, tuvuga ngo nta kintu na kimwe ushobora gutanga kirangisubirira ukumvira Imana. Amen. Nta na kimwe, nta kimazi na kimwe wotanga gisubirira kumvira Imana. Ushobora gutonda iminsi yose mu ishengero, ushobora gutanga offrande zawe uko ushaka, ushobora gutanga ibyo ugomba byose, ariko igihe utumvira icyo Imana yakubwiye, uri kuta umwanya. Imana idufashe. Ikintu Imana cya mbere ishyira imbere ni uko wumvira, ibindi bigakurikira ukumvira. Haleluya! Samweli arabwira aha, Imana yari yabwiye Sawuli ngo nagende ahonye Abamaleki. Haleluya! Sawuli aca abona hariho ibintu byiza, arisigariza, kandi Imana ambwiye ngo ntiyisigarize, arisigariza. Hama aca yumva ko umenga wewe yakoze neza. Kwa kumvira kw'igice, kumvira kudashitse. Sawuli yumviye igice, ariko Imana iramubwira, Samweli aramubwira ngo kumvira igice nico kimwe no kutumvira, kuko ntiwumviye Imana. Imana idufashe cyane. Usomye ahakurikira, Sawuli yagerageje kurondera kunegosiya kumvira. Namara kubwire ngo ntawe unegosiya kumvira Imana. Urumvira canke ntiwumvira, kandi urumvira bishitse canke ntiwumvira, kuko nta kumvira kw'igice kubaho. Imana idufashe. Sawuli yumviye iby'igice, ariko nawe yarahombye, kuko Imana yaciye imukura ku bwami. Imana idufashe cyane. Icete ca mbere ca Yohana 2, umurongo wa 3 wa 6. Icete ca mbere ca Yohana reka nsome, avuga ngo: "Iki nicyo kitumenyesha ko tumuzi, nitwitondera ibyagezwe nawe. Uvuga ngo ndamuzi ntiyitondera ibyagezwe byiwe. Uvuga ngo ndamuzi ntiyitondera ibyagezwe byiwe ni mubeshi, ukuri ni kuri muri we. Ariko witondera ijambo ry'iwe wese, ugukunda Imana kuba guhinguwe muri we by'ukuri. Iki nicyo kitumenyesha ko turi muri we. Uvuga ko ahora muri we akwiye nawe kugenda nk'uko uwo agenda." Amen. Uvuga ko azi Imana akwiye kuyumvira. Amen. Utumvira Imana ntayuzi, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Ntushobora kuvuga ngo urazi Imana utayumvira, kuko uyizi koko womenya ko ikintu ca mbere Imana ishira imbere ari ukuyumvira, kuko byose byose bihagaze mu kumvira. Amen. Tuvuze kumvira, kumvira kurimo ibintu byinshi. Kumvira ntushobora kumvira utizeye, kumvira ntushobora kumvira udaciye bugufi, kumvira ntushobora ni kirimwo, ni centrale y'ibintu byinshi, ni sphère y'ibintu byinshi bikoraniramo. Haleluya! Ukumvira ni ikintu gihambaye ku Mana. Amen, amen, haleluya. Imana yerekeneye ko tuyumvira. Haleluya! Sawuli nubwo yagerageje kunegosya kumvira Imana, ko yari yamaze gukora igice, Imana ntiyamwemereye. Haleluya! Ariko hariho abandi bumviye Imana, nka Elisa. Ihamagarwa ryiwe ryabaye ukuntu Eliya yaraje amutera kumutamana gusa, amutereye kumutamana. Nawe kandi afite ibyo ariko arakora, ariko ngo yariko arimisha inka, ariko arimisha inka ziwe. Eliya araza amutera kumutamana. Elisa asiga vya bindi, akurikira Eliya. Haleluya! Uko ni ukumvira. Yamenye icyo amubwiye, nta jambo yamubariye, ariko yashimutereye kumutamana, ubundi aca aramukurikira. Ukumvira, yamenye neza ko ahamagawe, araheza akurikira Eliya. Mana ishimwe cyane. Ukumvira, Mana ishimwe, haleluya. Ikindi, iyo umaze kumenya ubugombe, ukamenya ko kukumvira ari ubwo bugombe bw'Imana, aricyo cya mbere Imana kihimbara, haba hasigaye ko ushira hasi ubugombe bwawe nawe. Haleluya! Ushira hasi ubugombe bwawe, ugashyira hejuru ubugombe bw'Imana. Amen. Ushire hasi ubugombe bwawe. Kenshi ubugombe bwacu bwama bugomba kwishira hejuru, bwama bugomba kurwanya ubugombe bw'Imana, kuko twishiramo ngo turashoboye. Ariko ndagomba ndakubwire ngo burya ntacyo dushobora gukora tutamufise. Haleluya! Ntacyo twishoboza na kimwe, dushobozwa n'Imana. Amen. Ntacyo wokwishoboza na kimwe. Haleluya! Kumvira Imana biroroshe iyo ibintu byose bigenda neza. Iyo ibintu byose bigenda neza, abantu bose barumvira. Ariko iyo haje ikintu kitagenda neza, niho habonekera uwumvira n'utumvira. Haleluya! Iyo haje ikintu kigoye, iyo haje tribulation, iyo haje épreuve, iyo haje ikigeragezo, haleluya, aho niho ushobora kumenya uwumvira n'utumvira. Yesu yaravuze mu mugani w'umubivyi ngo umuntu wa kabiri yumva, iyo yumvise ijambo ry'Imana, ngo yagiye akirana umunezero mwinshi cyane, ngo ariko hagize ikintu kije kihungabanya, ngo agaca arireka. Uko niko abantu benshi bameze uyu munsi. Navuze ngo iyo ibintu bigenda neza, twese turumvira. Ariko iyo ibintu bitagenda neza, iyo plan yawe na plan y'Imana bitandukanye, aho niho hagoye. Ariko ngaho naho ukwiye gukora iki? Ukwiye kumenya neza, haleluya, ko muri icyo kigeragezo urimwo, inkomezi zawe ari za Mpwemu Yera. Haleluya! Inkomezi zawe ni za Mpwemu Yera. Ntabwo inkomezi zashobora kugukiza, kugukura muri icyo kibazo. Nubwo wokoresha ubugombe bwawe, ntibishoboka. Ariko inkomezi za Mpwemu Yera, inkomezi zikura muri Mpwemu Yera. Haleluya! Nubwo wowe ubona ko menga hari igihe ubona uri ahantu menga ukorokeye muri vide, ariko umenya ngo muri aho nyene inkomezi z'Imana nizo zije imbere. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Aho haba hageze ahantu ho kuvuga ngo: "Mana, ntihawe ubugombe bwanjye." Mwese yavuga ngo: "Ntawe ubugombe bwanjye, ariko aho ubugombe bwawe." Amen. Ushitse kuvuga uko, uba unesheje. Ariko kenshi tubanza kwigwanira. Imana idufashe. Amen. Imana idufashe cyane. Turasoma Yohana 5 ku murongo wa 30. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 5, umurongo wa 30, dusomere. Umurongo wa 30 uravuga ngo: "Ntaco nshobora gukora nigeneye. Uko numvise niko nca urubanza, kandi urubanza nca rurabereye, kuko ntarondera ibyo nigombera, ariko ndondera ibyo uwantumye agomba." Amen. Amen. Urondere ibyo wagutumye agomba, nturondere ibyo wigombe. Haleluya, haleluya! Umugoroba, mabarire, ariko saa sita ikiri muri minota 5 ikirigere. Iki gitondo urondere ibyo wagutumye agomba. Haleluya. Iki gitondo urondera ibyo wagutumye agomba, kuko ivyo nivyo vyiza. Haleluya. Kandi nivyo bishobora kugukura muri ico aho uri, nico gukura mu vyo urimwo, nivyo bishobora gucira inzira, nivyo bishobora kukugirira neza. Haleluya. Ngo si ibyo wowe wigombera, ariko ibyo wagutumye agomba, ko nivyo vyiza. Imana ibagiriye neza. Haleluya. Navuze ngo muri faiblesse yawe umenye ko inkomezi zawe zihagaze muri Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya. Iyo ubigenjeje gutyo, ubugombe bwawe bukaba ubugombe bw'Imana. Haleluya. Ugashyira hejuru ubugombe bw'Imana, ubw'iwawe ukabushyira hasi, ubugombe bw'Imana buhinduka kumvira, buhinduka style de vie, buhinduka ubuzima bwo kutubamo. Haleluya. Guhindukira ubuzima, ntibwisubira guma niyumvira ngo mbega ngire gutya, buhinduka ubuzima. Amen. Uyu munsi kumvira ko guhindukira ubuzima. Amen, amen. Iyo rero umaze gushyira ubugombe bwawe hasi naho rero, haleluya, iyo umaze gushyira ubugombe bwawe hasi, kuko ubugombe bw'Imana buba aribwo bwagiye hejuru, wowe wamaze kumenya icyo Imana igomba, uteza gushinga imizi muri ico Imana yakubariye, ukakigumamwo, ukagishingamo imizi, ukagihagararamwo, kikakubera inkingi, kikakubera ico kuvomamwo ivyo ukeneye. Haleluya. Ushinga imizi mu ijambo Imana yakubwiye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ushinga imizi muri iryo jambo. Haleluya. Kenshi nkuko navuze mu mwanya uheze, iyo bimeze neza biroroshe, ariko iyo hari ibibazo niho bigoye. Haleluya. Moridekayi yari azi ko ari Umuyuda, akaba ku irembo ry'umwami. Abo bari kumwe, Hamani ahaciye, bagakubita inkoro hasi bakamwunamira. Ariko we kuko yari azi ngo hariho Imana je ntegereza kunamira, haleluya, hariho Imana ntegereza kubitira inkoro hasi, sinkwitira inkoro hasi umuntu, umwana w'umuntu gutyo, ariko hariho Imana iri hejuru yiwe, iyo niyo nkubitira inkoro hasi. Akarengana atamukubitiye inkoro hasi, ku buryo bagiye kumurega gushikaho bagomba kumumanika. Ariko wewe yagumye, haleluya, bagiye kumurega, yagumye ashinze imizi muri cyo kuvuga ngo hariho Imana jewe ntegereza gupfukamira, simpfukamira umwana w'umuntu. Haleluya, haleluya. Mwibuke ba Daniyeli na Shadraka na Meshaki na Shadraka na Abednego, bababwiye ngo nibapfukamire igishushanyo cy'umwami Ahasuwerusi. Batacunamiye, batakubise inkoro hasi, barabata mu muriro, kandi bakagwiza umuriro babona, bagakomanya inkwi babona, umuriro ukaduga babona, ariko muri ivyo ntibigeze bagira ubwoba. Amen. Bagumye mu cyo bizeye, kuko bari bashinze imizi mu ico Imana yababwiye. Haleluya. Bari bashinze imizi ku Mana yabo. Haleluya. Hejuru y'abami ndetse n'abatware, hejuru y'abakomeye, hejuru y'ibizima n'abamarayika, hariho Imana ikomeye. Haleluya. Baravuga bati nubwo uwo muriro nubwo uri kurana uwo none wari hejuru y'abahanuzi, wamaruta imfura zo mu isi, mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe n'ibiganza bye. Haleluya. Bamenye uwo muriro nubwo uri kurahinda, nubwo uri kuratigita, uwo muriro waremwe n'Imana. Haleluya. Uwo muriro Imana irawufise ku bubasha. Ntibigeze bagira ubwoba. Amen. Barashikama ku cyo bizeye, ijambo Imana yakubwiye. Haleluya. Ari iryo wabwiwe, ari iryo yakwibaririye, ari iryo wasomye rikaguhindukira wa muvinyu duhora batuvuga, donc rigahindukira rema muri wewe. Iryo jambo niwaryumira ko uko bimeze kose, ibisuriranya byose ntaco bizokugira. Haleluya. Kuko hejuru y'ibyo byose. Hariho Imana ikomeye, haleluya. Hariho Imana yaremye ibintu byose, iyo ni Imana yawe, haleluya. Kandi muri kumwe kuko uri kugendera mu bugombe bwayo. Navuze ngo ubaho umaze kumenya ubugombe bwayo, ubwawe ukabushyira hasi, ugahagarara muri ubwo bugombe bwayo, haleluya. Ko ushinze ibirenge mu bugombe bw'Imana, nta kizo kunyiganyiza. Amen, haleluya. Nta na kimwe kizokunyiganyiza ushinze uburenge mu bugombe bw'Imana, haleluya, amen. Ishimwe cyane. Na Daniyeli murazi ko yamuterera mu rwobo rw'intare, ntiyigeze agira ubwoba. Ngo yaramenye ko bagiye kumurega, ariko ngo yagumye yisengera gatatu ku munsi, kavuga ati: "Ibyo ari byo byose Imana yanje irashoboye." Haleluya. Umenye ngo Imana usenga irashoboye, haleluya. Imana ishimwe cyane. Iyo umaze gushinga iyo mizi mu ijambo Imana yakubwiye, gushinga ibirenge, gushinga ibyiyumviro byawe, gushinga umutima wawe mu cyo Imana yakubariye, haleluya, bigushobokera, haleluya, bigufasha gutanga ikiguzi, kuko ibintu byose bifite ikiguzi, amen. Ikintu cyose kirafite ikiguzi. Bigufasha gutanga ikiguzi, bigushoboza gutanga ikiguzi, haleluya. Burya ibintu byose bifite ikiguzi. Kumvira, haleluya, kumvira kurazimbye cyane, kugusaba ikiguzi kinini, haleluya. Mwibuke Yosefu. Yosefu yari kwa Potifari, atoneshejwe na Potifari, ari umugendanyi wa Potifari, ariko kuko yanse kuryamana na muka Potifari, yanse kumara amazi Imana yiwe, kuko yari azi Imana icyo yamubariye, ko Imana yari yaramubwiye ko azoba umuntu ahambaye, haleluya. Murazi indoto yari yararose. Kubera yagumye ashinze imizi mu cyo Imana yamubariye, akanga kuryamana na muka Potifari, baramutwara, amutwara muri prison, bamubesheye, haleluya, bamutwara muri prison. Vyamukutse iki? Ikiguzi yatanze, ikiguzi cyo kuja kuba imbohe. Yemera kuja kuba imbohe, yemera kwitwa umuntu yagomba konona abandi, bitakaza réputation yiwe. Hari igihe ushobora gutakaza réputation yawe kubw'ikintu kanaka kandi ataco wakoze, ariko kuko ariko we utashatse gukora uko abandi bari barakubwira gukora, ugasanga uratakaje. Imana idufashe. Yosefu yaratakaje réputation, aratakaza ubwizigirwa kwa Potifari, ariko ntacyo yari yakoze, ariko kwari ko yashinze imizi mu cyo Imana yamubariye, haleluya. Kumvira kurashobora gutuma utakaza abagenzi, kuko kumvira ni ukuvuga ngo ukora ibintu biri mu kuri. Hariho rero abagenzi baba bagomba ko gukora ibintu bitari mu kuri, aho uraheza ugatakaza abo bagenzi, kuko wowe wahisemo ukuri, ugatakaza abagenzi. Hari igihe ushobora gutakaza guheba ibyawe bimwe, ukabiheba kugira ngo ushobore kuba umuntu afise ukumvira gushitse, amen. Nababwiye Elisa. Eliya yasanze ngo ariko ararimisha inka. Yari afise inka 12 zirima, urumva ko yari umutunzi. Inka 12 zirima, ariko izo nka yaciye azihebaho, akurikira agenda gukorera Eliya, atakaza projet yiwe yari yo kurima yari afise, yarayiheba, agenda kuba umukozi wa Eliya. Yemera guheba, ariko aheba projet yari afise, ariko yumvira icyo Imana imubwiye, haleluya. Ukumvira kugutuma ushobora gutanga ikiguzi, haleluya, haleluya. Uremera ugatanga ikiguzi, ariko icyo kiguzi utanze Imana nayo ihemba neza, haleluya. Imana ihemba neza cyane. Yosefu nubwo yagiye muri prison, yavuye aja kuba premier ministre. Imana iramuhemba. Haleluya. Elisa yahevye za nka, yahavuye aronka imigabane ibiri y'impwemu za Eliya. Haleluya. Imana igihe cyose yevye ikintu kubw'Imana, wo kumvira Imana, izo guhemba. Haleluya. Imana ntirya umwenda, iraguhemba kandi iguhemba neza, ikaguhemba ibiri hejuru, ikaguhemba ibirengeye ibyo wiyumvira, ikaguhemba ibirengeye ibyo washobora kuba wahora uniyumvira. Haleluya. Ibirengeye ibyo wahora wiyumvira, biri hejuru ibyo wahora wiyumvira. Nibaza ko Yosefu amaze kubona ko ari inyagano, nibaza ko atari yigeze yiyumvira ko azoba premier ministre mu gihugu première puissance, kuko icyo gihe Egiputa yari puissance. Nibaza ko atigera avyiyumvira, ariko Imana yo, kuko yabona umutima, haleluya, kuko yabona umutima wa Yosefu, imuha kusha wa hejuru. Mwana ngo ntacyo bitwaye ibyo urimo, ntacyo bitwaye aho bariko baragukengera, ntacyo bitwaye ariko barakurenganya, we ni wawe uhagarara mu cyo Imana yavuze, izo guhemba. Haleluya. Izo guhemba kandi izo guhemba neza, izo guhemba hamwe basigara. Ndama niyumvira mbese muka Potifari amaze kubona Yosefu ari premier ministre, nibaza ko yagiye gusaba imbabazi, kuko yumvire nawe wasubira guca imbere yiwe none waramubesheye ko Potifari yari umukuru w'ingabo. Sasa ko yabonana na Yosefu, iyumvire rero ingene kwa muri kurabona umuntu guca imbere y'umuntu wabesheye asigaye ari hejuru yawe. Murumva ingene Imana ihemba neza. Ntugire ubwoba, ntugire ubwoba kuba ariko barakurenganya cyangwa ariko barakubwira iki, ngo nuko uhagaze mu ijambo ry'Imana, wanse gukora ibinyuranye n'ivyo Imana ivuga. Wewe guma aho gusa, kuco Imana ivuga, izo guhemba kandi izo guhemba babona, babibonesha amaso, babiraba, basigare bamaramara nawe waduze. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ibyo ndababwira ibisomwa gusa kugira ngo twari dusomye mu tanguriro, tangikuze mu Itanguriro 39 ku murongo w'9, Itanguriro 39 ku murongo wa 4. Haleluya. Niho bavuga ibya Yosefu. Haleluya. Itanguriro 39 ku murongo wa 19 gushika 20, niho sibyo byose bari kuvuga ibya Yosefu. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Nagomba kubwire ngo uko nakubiza, ariko nagisubiyemo, uko umererwa nabi, uko ikiguzi kiba kinini, niko n'impera iba nini. Haleluya. Bivuga ngo ibyo wowe uri kuracamwo, nubwo byo ubona bikubabaje, nubwo wabona bikuruhije, wewe umire kuco Imana yavuze, izo koza, izo guhanagura ayo marira, hanyuma igushitse muco yaguteguriye. Amen, amen. Iyo umaze gutanga ikiguzi, haleluya, umaze gutanga ikiguzi, Imana ikiguha, haleluya, iguha ubushobozi. Haleluya. Uca ugendera mu bushobozi. Amen. Ugira ubushobozi. Haleluya. Kumvira kuca kukwinjiza mu bushobozi, mu bushobozi bw'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Abisirayeli, haleluya, Abisirayeli bategetswe kujabuka ikiyaga kujabuka Yorodani, ariko kandi ngo hari mu mvura. Yorodani yari yuzuye, ngo yaruzura ikarenga inkombe. Imana irababwira ngo, irabwira Yosuwa ngo bwira abo bantu bafise isanduku y'isezerano bagende, nibashika aho amazi agera bakoze ko gusa. Bashitse ikirenge cabo aho amazi agera gusa, ibisigaye ndikorera. Amen. Baragenda ngo bashitse gusa, bashira ikirenge aho amazi agera, ubwo nyene amazi yitandukanyamwo kubiri, bajabukira ahemutse. Amen, amen. Mwibuke Pawulo. Imana yamubwiye ngo nagende aje kwitaba kwa Kayisari. Aragenda, ntibyari byoroshe, bagiriye ibibazo byinshi mu nzira, ariko baratinda bashika ahantu mu izinga. Bashitse ahantu mu izinga, ngo baja gusenya inkwi, baracana. Bacanye, ngo inzoka iramukomora ku kuboko. Abo byari kumwe bari bati: "Waha wa muntu, noneho nawe yakize amazi buhoho idaco rwangonde iramujanye." Baguma barindiriye ko wa muntu ako Pawulo hari icaba, ngo kuko nka ari kunkumurira mu muriro. Baguma barindiriye ko hari icaba, baratinda, baravuga bati: "Noneho wa muntu yabaye Imana." Haleluya! Kuko barindiriye ko agira icaba bakabura, ariko ntihaciye ateza kuba, kuko yari yahagaze mu co Imana yamubariye, kandi yari mu bugombe bw'Imana, kandi yari kaja aho Imana yamubariye. Ntaco yashobora kuba, kuko hariho ubushobozi bw'Imana bumuzitiriye. Haleluya, haleluya! Hariho ubushobozi bw'Imana, uburinzi bw'Imana, ubushobozi bw'Imana buca bugendana nawe, kuko uri mu kumvira Imana. Haleluya! Uri mu co Imana yakubwiye gukora. Ntuzugire ubwoba na rimwe iyo uri gukora icyo Imana yavuze. Hariho uburinzi bwayo, hariho ubushobozi bwayo bukuzitirira impande zose, ukagenda wemye. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Iyo tubisoma muri Yosuwa 3:15 na 16, adusomere vyoro. Yosuwa. Yosuwa 3, umurongo wa 15 n'uwa 16. Nuko abo baherezi bareruye iyo sanduku bashika kuri Yorodani, maze bagishorera ibirenge byabo aho amazi agarukira, kuko mu gihe c'iyimbura Yorodani rwama rurenga inkombe zarwo, amazi ava ruguru aca arimigwa, yirundaniriza aharinganiye n'igisagara citwa Adamu kibangikanye n'i Saretani, kure y'aho bagomba kujabukira. Kandi ayo hepfo atembera mu kiyaga citwa Araba, co mu kiyaya citwa Araba, arico kiyaya c'umunyu, arakamuka. Nuko abantu barajabuka batumbereye i Yeriko. Amen. Amen, amen. Amen. Ibya Pawulo biri mu Byakozwe n'Intumwa 28 ku murongo wa 3. Nitwe turahasoma, muraja kuhisomera. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Iyo Imana iyo wamaze gutanga ikiguzi, Imana irema muri wewe. Haleluya! Ndiko ndavuga kuri ubu bushobozi. Imana irema muri wewe caractère yayo. Haleluya! Igushiramo caractère yayo, ikagushiramo ivyiyumviro vyayo, ikagushiramo, haleluya, kumva ko atakintu na kimwe gishobora kurutira icyo Imana yavuze. Haleluya, amen. Aha niho hashobora kuvuga ngo tugire ivyiyumviro nk'ivyari muri Kristo Yesu. Haleluya! Ugire ivyiyumviro bivuye ku Mana. Ibi vyiyumviro nivyo bigushoboza kumenya ngo uko bimeze kose hari ndazitiriwe, nta bwoba. Haleluya! Hariho caractère y'Imana ibiri muri wewe. Imana irema muri wewe caractère yayo, bigatuma Satani umwansi akubonye, haleluya, kuko akubonye akubonamwo Imana, akubonamwo ufite ibyiyumviro nk'ibya Kristo, akubonamwo Kristo. Haleluya! Bigatuma gutinya. Iki gitondo umwansi agutinye. Haleluya! Agutinye ko akubonye mu Imana yawe, akujya atinya Imana Data, kujya atinya Imana ariko agutinya kuko Imana iri muri wewe. Haleluya! Umwansi agutinye. Imana ishimwe. Haleluya! Iyo umaze rero kugira ubushobozi, haleluya, ubwo bushobozi ntabwo navuze ngo ni inzira. Ubona ko turi mu nzira, turiko turagenda. Haleluya! Iyo umaze kugira ubwo bushobozi, haleluya, ubwo bushobozi butuma buvyura muri wewe ingabire. Haleluya! Buvyutsa ingabire z'Imana muri wewe. Haleluya! Ingabire zawe zigafuruka, ingabire zawe zikamenyekana, ugashobora gukorera mu ngabire yawe. Haleluya! Uvyura ingabire yawe. Iyo uriko urakorera mu ngabire yawe, ibintu byose biroroha. Amen. Bikuvyutsa ingabire y'Imana muri wewe. Haleluya! Iyo umenye kumenya ingabire yawe, haleluya, utayibereye maso, nayo umwansi arayikwiba. Imana idufashe. Mwibuke Samusoni. Samusoni yari umunaziri Imana yatoranije, imushyiramo mpwemu wayo kuva akivuka. Ngo ariko ivy'isi, haleluya, amaso amutwara mu Bafilisitiya, kandi atateza gukundana n'Umufilisitiyakazi, bituma avuga ibanga Imana ry'Imana yari yubakiyeko. Haleluya! Yari afise ibanga ryo kuvuga ngo ntibazomumwa umushatsi, ariko iryo banga ararimena, arimenera umwansi, arimenera Umufilisitiya. Namara kubwira iki gitondo, nimba hari icyo wavuganye n'Imana, kigumye n'icya wenyine. Haleluya! Ntukwiye kugenda uravuga icyo Imana yakubariye. Icyo Imana yakubwiye ku buzima bwawe ni icyawe. Amen. Ni icyawe, si icyo kugenda uravuga, kuko nagenda urakivuga, umwansi azorondera stratégie yo kukunyaga, kandi niyakunyaga uzotakaza. Imana idufashe. Samusoni yatakaje ubunaziri bwiwe kubwo kuvuga iyo hari ibanga ry'inkomezi ziwe. Ibanga ry'inkomezi ziwe ryari rihagaze ko yumvira akagumara umushatsi wiwe, ntiyigere awumwa n'umunsi wa rimwe. Ariko uwo mushatsi wiwe arabivuga, barawumwa, inkomezi ziba ziragiye. Imana idufashe. Gumya ibanga Imana yakubwiye. Haleluya! Gumya ibanga Imana yakubwiye, kuko ntiba yakubwiye ngo urivuge. Haleluya! Izi ngabire iyo zivyutse, haleluya, iyo wumviye ingabire, haleluya. Mwibuke Petero. Petero yari umuntu w'ubwoba cyane. Urazi ko yari yihakanye na Yesu, avuga ngo ntiba ntamuzi, ariko Imana yababwira ngo nimugende murindirire i Yerusalemu, muzoronka ubushobozi. Ni Mpwemu Yera yabaza ko Mpwemu yari amaze kuza. Petero niwe yabaye uwa mbere wo gushinga intahe. Haleluya! Niwe yabaye uwa mbere wo gushingira intahe Yesu Kristo. Niwe yabaye uwa mbere wo kugenda kwa yuko Imana imubwira ngo genda, jana n'abo bantu, ugende kwa Koruneliyo, uheze uvuge ibyo wabonye, abantu bahinduke. Haleluya! Agenda kwa Koruneliyo, ibintu birahinduka, abantu bose bari bahari bakira Mpwemu Yera. Haleluya! Barahinduka kuko ingabire yiwe yari yafurutse. Iki gitondo ndabwiye, nta muntu n'umwe adafise ingabire, nta muntu n'umwe adafise icyo akora mu ishengero, nta muntu n'umwe Imana yaremye adafise icyo agomba kuyikorera. Ariko ndagomba ngo iki gitondo urondere kumenya ingabire yawe. Haleluya! Nutamenya iyo ngabire yawe, uzohomba byinshi, kuko nutakora mu ngabire yawe uzoruha, uzokora uruhe, kuko utari mu ngabire yawe. Imana idufashe. Haleluya! Imana ubwire ngo ugumane ibanga Imana yakubwiye. Haleluya! Iyo umagumye mije ibanga ry'icyo Imana yakubwiye, haleluya, iyo upfuruye ingabire yawe, bikuzanira urufunguruzo rwo kuba mu buzima buhimbaye Imana. Kumvira kukubera urufunguruzo rwo kuba mu buzima buhimbaye Imana. Amen. Kumvira kukuzanira kukubera urufunguruzo rwo kuba mu buzima buhimbaye Imana. Haleluya. Yohana wa mbere, nzi ko twahasomye. Yohana wa mbere 5 ku murongo wa 3 twahasomye. Yohana wa mbere 5 umurongo wa 3. Yohana wa mbere 5 ku murongo wa 3 haravuga ngo kuko gukunda Imana ari uku, nuko twitondera ivyagezwe vyayo, kandi ivyagezwe vyayo ntibigora. Amen. Amen. Usigara ugendera, haleluya, ugendera mu buzima buhimbara Imana. Haleluya. Ivyagezwe vyayo ntibisaba kukugora. Amen. Amen. Haleluya. Danieli 9:23. Haleluya. Uraharaba iyo ugendera umaze kuba mu buzima bw'uhimbara Imana, Imana irakwishimira ikakubwira ngo ndagukunda. Haleluya. Haleluya. Nifuza Imana iryo jambo ryirondere, uburondere ko Imana ikubwira ngo uri umukunzi wanje cyane. Haleluya. Imana yabwiye Danieli ngo mukundwa wa, ngo umukundwa, uramukundwa cyane. Haleluya. Imana ikwitwa umukundwa cyane kuko uba uri mu buzima buyihimbara. Haleluya. Uri gukorera mu ngabire yawe, uba uri gukora mu bugombe bw'Imana, uba uri kugendera mu cyo Imana igomba, igaheza Imana ikakunezererwa, ikakwita umukunzi wayo. Haleluya. Haleluya. Uyu iki gitondo Imana ikwita umukunzi wayo. Haleluya. Turi abagenzi ba Mpwemu, tube abakunzi ahubwo ba Mpwemu. Haleluya. Tube abakunzi kuko Imana irakuzi. Haleluya. Imana irakuzi, tube abakunzi bayo. Haleluya. Watoye Danieli 9 umurongo wa 23. Danieli 9:23 havuga ngo ugitangura gutakamba hacuwe ijambo, kandi nzanywe no kukubarira kuri umukundwa cyane, nuko iryo jambo uryiyumvire cyane, utahure n'ivyo weretswe. Amen. Amen, amen. Ugitangura gutakamba hatanzwe inyishu. Haleluya. Ugitangura gutakamba inyishu yari yabonetse. Haleluya. Sinzi ibyo uratakambira, ariko umenye ngo inyishu yatanzwe. Haleluya. Ngo agitangura gutakamba inyishu hatanzwe inyishu, ngo kandi nzanye no kuyikubarira kuko uri umukundwa cyane. Haleluya. Uri umukundwa cyane, nuko iryo jambo uryiyumvire cyane. Haleluya. Utahore n'ibyo weretswe. Uri umukundwa cyane. Ugitangura gutakamba inyishu iba yabonetse. Haleluya. Ntitwirirwa turaruha gutakamba kuko inyishu ibihari, kuko uri mu bugombe bw'Imana, Imana iragusukira. Haleluya. Imana ishimwe. Ugitangura gutakamba Imana iba yakumvise. Turi abagenzi ba Mpwemu Yera. Imana uyu munsi twebwe ntitwinda gutakamba ngo tube abakunzi, ahubwo turabakunzi kuko Imana yatanze umwana wayo ku bwawe nanje. Haleluya. Nta kuntu Imana iri gutangira umwana wayo itamukunda. Amen. Ko Imana yagutangiye umwana wayo ikamutanga ku bwawe nanje, bivuga ngo turabakunzi bayo kuko yadutangiye ikintu ikunda cyane. Nta kirengaho Imana ashobora gutanga kirengeye gutanga umwana wayo. Yaragutangiye umwana wayo, uri umukunzi wayo. Haleluya. Ukwiye kumenya ngo ndi umukunzi w'Imana. Aho uri hose ukamenya ngo ndi umukunzi w'Imana, ndi umukundwa. Haleluya. Ngo uri umukundwa cyane. Uyu munsi gende wimba ngo ndi umukundwa w'Imana. Haleluya. Niwamenya ngo uri umukundwa w'Imana, hari ibintu utazogenderamo, hari ibintu utazovuga, hari ahantu utazoja, kuko uzi ngo uri umukundwa w'Imana. Haleluya. Iki gitondo Imana ikwita umukundwa wayo, nawe nyene wibe muri wewe ngo ndi umukundwa w'Imana. Haleluya. Muri Yesaya 43 umurongo wa 4. Yesaya 43 umurongo wa 4. Yesaya 43 umurongo wa 4 haravuga ngo kuko wabaye ugiciro kinini mu nyonga zanje n'umwubahwa nanje nkagukunda, nico gituma nzoheba abantu ku bwawe n'amahanga ku bw'ubugingo bwawe. Amen. Amen. Ngo kuko wabaye ugiciro, uri uw'igiciro mu maso y'Imana mwene data, uri uw'igiciro kinini cyane, niyo mpamvu yagutangiye umwana wayo. Haleluya. Ariko uyu munsi turikengera, iyo twikengereye tuba tuvuze ngo Mana ntacyo wakoze, Mana itubabarire. Uri uw'igikundiro, uri uw'igiciro kinini mu maso y'Imana. Haleluya. Nawe kubizi ubigenderemo. Amen. Haleluya. Icanyuma kuko amasaha aragenda. Haleluya. Iyo umaze kugira urwo rufunguzo, kugendera mu buzima buhimbara Imana. Haleluya. Imana nayo, haleluya, ikigusukako umugisha wayo. Haleluya. Igusukako umugisha wayo. Haleluya. Ukaba ushitse muri kwa kumvira gushitse. Amen. Amen. Imana igusukako umugisha wayo. Imana kubwire ngo igihe cyose uteye intambwe yo kumvira Imana, Imana nayo irekura ikiganza hejuru y'ubuzima bwawe. Amen. Igihe cyose uteye intambwe yo kumvira Imana, Imana nayo iramvura ikiganza cyo kuguhezagira. Amen. Iki gitondo Imana igusuke ku mugisha wayo, igusuke ku mugisha wayo, iramvura ikiganza hejuru y'ubuzima bwawe, iramvura ikiganza hejuru y'urugo rwawe, iramvura ikiganza hejuru y'ibyawe byose, iguhezagire kuko uri mu bugombe bwayo. Amen. Amen. Haleluya. Muri Yesaya 1 ku murongo wa 19 havuga ngo niwumvira uzojya ibyiza byo mu gihugu. Haleluya. Ibyiza byose ni ibyawe ni wawe wamukumvira Imana bushitse. Amen. Ibyiza byose ni ibyawe kuko nawe wavuze ngo uri umukundwa koko, uri umukundwa w'Imana. Namara kubwire mwene data, mu kumvira Imana gushitse harimo ubushobozi. Amen. Mu kumvira Imana gushitse harimo ibanga ry'ubushobozi rirengeye iryo ushobora kwibaza. Amen. Kuko uwo mugisha turondera Imana ibudusukako, kuko uri kurakora gusa, kuko uri kugendera mu bugombe bwayo, utiriwe uraruha, utiriwe uratakamba, utiriwe uravuga iki canke irukanga he na hehe, Imana ikagusuka ku mugisha, ukaba umuntu atotahaye, ko umuntu Imana yishimira, ko umuntu agendera mu bugombe bw'Imana, mu kugirirwa neza n'Imana, kuko Imana ico yifuza ku buzima bwacu nuko iduha umugisha, nuko iduhezagira, nuko tuba abantu bahimbaye aho turi hose bakabona ko Imana turi kumwe ari Imana ishoboye. Amen. Imana ikeneye kuguhezagira, kandi iki gitondo Imana iguhezagira. Haleluya. Kimwe gusa ihezagira uwayumviye. Amen. Ihezagira uwumviye, ugize wagrose, wagize ukumvira gushitse. Ugira ukumvira gushitse kugira ngo ushobore kugendera mu mugisha w'Imana, ushobore kugendera mu bugombe bw'Imana, ushobore kugendera bijya byose, ibyo byose ukeneye, ibyo byose utabona, ibyo byose wifuza, Imana izobigusukira kuko uri umutunzi wabyo, kandi irabifise, kandi irifuza kubiguha, bihari ku bwawe, ariko banza uyumvire, hanyuma uyumvire ugire ukumvira gushitse, hama nayo iramvura ikiganza hejuru y'ubuzima bwawe, iguhezagire, guhezagire n'abawe, guhezagire n'ibyawe, Imana ibahezagire. Amen. Haleluya. Reka duhaguruke dusenge. Haleluya. Twabonye ko hariho abantu Bashobora kugira ubugombe budashitse. Amen. Nka Sawuli yagize ubugombe ukumvira kudashitse. Reka usabe, usenge, usabe imbabazi aho hose wibaza ko utagize ukumvira gushitse. Amen. Wisengere, usenge, usaba Imana ngo: "Mana, hari ibyo nzojeyo no nshobora kuba ntibuka, nshobora kuba ntazi, ariko wowe urabizi. Igihe cyose wambwiye ijambo sindaryumvire ko nategerezwa kuryumvira. Igihe cyose wambwiye icyo ngenderamwo sindabikora ko nategerezwa kubikora. Igihe cyose wambwiye nkirengagiza." Kuko ndazi neza nta n'umwe ashobora kuvuga ko Imana itamubwiye ikintu cyangwa itamweretse ikintu, ugasanga hari usanga wacirengagije kandi bategerezwa kugikora. Senga, saba Imana imbabazi ngo: "Mana, uhongere ungenderere, umbwire ko menye neza ko kumvira Imana aricyo kukumvira aricyo kintu ca mbere kikunezera. Subira ungenderere, naje ndakumvira, ndabikwemereye." Usenge. Haleluya. Lebo shanta ya bote kelebo lenda konde ya bobola bo santa la bote esete kelebo bo shanta ya landa konde ya bobole botako sente ya bo leta kola wala bobo shanta la bo. Mwami, duciye bugufi cyane imbere yawe, turigaye Mwami ko watubwiye ntitwumve, waratubwiye ntitwavyumvise. Hari ibyo twumvise tukirengagiza, hari ibyo tutamenye ko ari wowe wavuze kubwo kutamenya ubugombe bwawe. Mwami, dusabye imbabazi muri icyo gihe, dusabye imbabazi ngo bwa buntu bwawe budusaze, ko bwa buntu bwawe, ya maraso yawe atwoze, atwoze aho hose. Mwami, icyo cyose cyaducafuje, icyo cyose cyatumye tutakumvira, turasabye imbabazi mu izina rya Yesu Kirisito. Turasabye Mwana ngo wongere utugenderere, wongere utubwire. Mwami, reka utwigishe kuba mu bimenyamenya byawe, reka utwigishe kugendera mu buntu bwawe, reka utwigishe kumva ijwi ryawe. Mwami, igihe cyose uvuze tukumve. Mwami, igihe cyose uvuze tukumvire. Mwami mwiza, Mana ugira neza, lebo shanta ya bolebo lebo ndeke lebo bo santa raboye leta kola wala bobo teke lende kende ya bobo shanta rabote ya sata kala wala boye lambonda konde ya bobo shanta rabote. Haleluya. Mu izina rya Yesu, amen, amen, amen. Haleluya. Reka usubire usenge, ubwira Imana ngo: "Mana, nyigisha gukora ibyo ugomba." Haleluya. Imana ikwigisha gukora ibyo igomba, kuko urakeneye kuba mu mugisha wawe, urakeneye kuja muri destinée yawe. Hariho ibyo Imana yaguteguriye, ariko utaramenya ibyo igomba ntuzobishikamwo. Reka usenge, ubwira Imana ngo: "Mana, nyigisha ibyo ugomba." Haleluya. Reka dusenge. Rebo takola waya bobo shente rebo rebo ndakonde ya bobo santa la bote esete kele bobo shanda la boye landa konde ya bobo la bota kola wa la santa ya bobo le bote kele bose. Mwami wanje, Mana yanje, nyigisha gukora ibyo ugomba, unyigishirize, unyereke inzira nkwiye gucamo, ungira inama. Mwami wanje, ndakeneye kugendera mu bugombe bwawe, ndakeneye kugendera mu byo ugomba, ndakeneye kugendera mu byo uvuga. Nyigisha Mwami. Mpwemu Yera, nyereka inzira irashe, nyereka inzira irashe ishikira bya bintu byanje. Haleluya. Bwira Mpwemu Yera kwereka inzira irashe igushikana kuri ca kintu ukeneye. Haleluya. Igushikana mu gushika kuri destinée yawe, igushikane kuri rya business ukeneye gushikako, igushikane kuri bya bintu ukeneye gushikako. Bwira Mpwemu Yera akwereka inzira irashe ishaka gushikana kuco ukeneye gushikako. Rebo takoya wala bobo santarabo rebo ndakonde yabo rebo takola wala bobo shantarabo. Mwami, hari ibyo ntazi inzira nkwiye gufata, hari ibyo ntazi aco nkwiye gukora, ariko ndakwingize ngo Mpwemu wawe anyereke inzira irashe, Mwami, inshikana muri destinée yanje, inshikana kuri ibyo nkeneye gushikako. Rebo takola wayabo rebo ndakonde ya bobo santarabote kete rebo bo shantaraboye landa konde ya bobo santarabo yesete kere bobo shantaraboye rebo ndakonde la bobo santarabote kete rebo bo shantaraboye. Haleluya. Mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Reka ubu naho ijambo ryo riratubwira yuko twebwe turi abaprofete b'ubuzima bwacu. Haleluya. Uri umuprofete w'ubuzima bwawe. Burya ntawe uzoza kwatura ibintu ku buzima bwawe utabyiyaturiyeko. Aturi ibyo ukeneye. Haleluya. Twabonye ngo Imana irarekura ikiganza igihe cyose utambukiye mu kumvira Imana. Imana yo irekura ikiganza cyo guhezagira. Haleluya. Rero niwiyature ko ibyo ukeneye ko Imana iguhezagira. Haleluya. Iyature ko umugisha, iyature ko ibyo ukeneye. Haleluya. Imana ivuga ngo ibyo mwivugiye nibyo nzobakorera. Haleluya. Ibyo wivugiye nibyo igukorera. Rebota kola wayabo landa konde ya bobo santara bote rebota kola waya bobo shendere renda konde ya bobo rebota kola wa lana konde ya bo rebota ko santa ya bote ketere bobo shantara bote landa konde ya bobo la sata kala wa lambonde kende ya bobo lebo santara bota kola wa ya bo lenda konde ya asata kala wala ndekere boboshe lebo tekere bobo lebo se landa konde ya bobo lebo takola waya lebo ndekende ya bobo takola waya bose kepo takonte ya bo landa konde ya bobo tako santara bote lebo takola waya bobo shantara bote lebo takola waya bobo santara bote kere bote mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, mushike amahoro, mwakirwe nk'abami n'abaherezi. Haleluya. Turarangije. Imana ibagire neza, ubuntu bw'Imana, ugutoneshwa n'Imana no kugirirwa neza n'Imana bibabera umwambaro mwambaye aho mugenda hose, mugendane nayo, abamarayika babatwikirize ushobozi bwabo, uburinzi bwayo bubabeko, amaraso yose abatwikire, abatwikire n'ibyanyu, atwikire imiryango yanyu aho mugenda hose, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Mwarahezagiwe, mugirewe umunsi mwiza.